Duarbagori constituency ke parlopan Upper Deihori bopong hanse arong along Karbi Farmers Association atum penche patir piponsi Sericulture Department atum penche rabdunsi Upper Deihori arat aphan Ingki ok kepangreng nangji aphuthak cheroktok amei ke pamanpon. Labang somelong nilip ke FA aro me phu kensing phang chopen me chari ponsi labang somelong alhisar pwaman pen ke FA tiri pi me phu tingku Ingki kongchun bang soron sing rong pi lamjai sar po hemari rong pi sai hemchun bang sonjeti solapen adunthu Sericulture Department pen Sericulture Demonstrator Rabindra Hanse Medual Tokbi Jiban Hatimu Pia Spiner Mirbonteron pi Pion Milirong Parpietum Kachetong Dun Along SGB Khorsing Hanse Rajan Rong pi Rongasar William Singnar, Ramesh Terang, Billy Crow, Jenro Hanse, Kiri Terang, Ellison Rong Piatum Pendanglok ke Ongdong Araratum Chetong Dun Rintisi, Cheroktok amei ke pamanpon along RDP dun. Anpart alabang somelong Sericulture Department atum pen kepachini pon atengke koson pensi Ingki ok kepangreng nangji ma aphuthak thanpon pen ke chengsi Ingkia an inangji lalute ansung se pin pen chikloejon along suri phokep so se anam longpon un athe non lomke Ingkia hom setami ador dopik tanglo lanchot kali ahon ke jengtang ilinalong suri pli so se abat le tanglo pulahai hui alam than pachini pon lason si hon ko son si jengnang jima nonakai mesin pen ke jengtame spiner mirbonteron pia hin pen than pon thu Lapo sai chotiki arat aphan nitum sai chotiki song pen nang arjab dunji lapen ke claim vega tuma phan pulote department atumta ke rabji aphan ke chisik ding sidolo lasin non pini Ingki ok kepangreng jia bang do pulote Ingki an arongta nitum anam anta nang pidonji puta KFA tiri pi mepu tingku Ingki ahin pen cheroktok amelong kachetong dun arat aphan lamchak chipipon lapena dunthu Duarbagori constituency araratum pen ke Sorkar Phan Chulang Ding de Pin Pensi Methangatum Sai Katiki RDGP Pon Bomsi Hemtun Choboche Bom Lason si non la anso se scientific ateng pen ke claim lote la anso se ale longpon ji pusi than pon la penan parta Sai Kachutiki araratum ke risim pulote nopak hello puma thaponsi labang so cheroktok amelong kachetong dun arara phan nopak ake joy pen pajir ponsi labang so me mesen pen pachun pon Ladak Duarbagori pen la choki hola la soiria lo anato bangke political khanda depend mithang independent claim dun bombe se nang tum akbar hi pik manela pu ilis la sorong na ki lut pen ta nili tum chini je akdom kowe bithi pen kontak taxi la son tak hak ke claim alo bangsi nili tum tang korang li tum pan la anso se ili tum bidi sore chapachon News report KTV News